Hai rimchaksojok sakantikon, da·o ia katta confirm ong·aha, Imran Khan Pakistan-o Prime Minister ong·taina man·jawaha ineming. Mainanoba Election Commission of Pakistan-ni ong·eming Imran Khan-ko bilsi 5-rangona kingking disqualify ka·atjok. Da·o Election Commission of Pakistan-ni ong·eming indake declare ka·ata ja·man Imran Khan ka·a nangenbani Pakistan-ni ning·o dal·a scale-o protest-rangko ka·atengaha. Da·o na·songna anga chonbegipa video clips-ko mesokatchengna. Demi ia video clips-o ua clearly aganengaha. Uan da·ode asonge dongani, tusie dongani somoi ong·jaha. Jerangan na·song support ka·enga angna, hai re·babo apsan ku·mongbo, protest ka·bo sorkarni against-o, jedakode anga election-o bak ra·na man·china gita dake inerang ua da·o protest-rangko dakdilengaha. Da·o anga na·songna Pakistan-ni ning·o maikai protest ka·enga aro baita dale protest ka·enga, uan baksa Imran Khan-ra maiko agana ukoba mesokatna. घर बैठने का वक्त चला गया। मैं आज आप सबको अपील कर रहा हूं कि आपको निकलना पड़ेगा, आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी। आपको ये जो फैसिस्ट निजाम है, जो ये खौफ तारी कर रहे हैं, ये खौफ के बुत को तोड़ना पड़ेगा। और इंशाअल्लाह तभी हमारा अल्लाह इस मुल्क को हकीकी आजादी देगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। Da·o ianon an·ching nikengaha, saksa biara Pakistan-ni ong·gimin Prime Minister ong·eba baitana selfish kamko ka·enga ineming. Da·o Imran Khan saksa Pakistan-ni ong·gimin Prime Minister ong·omangba bikon Election Commission-ni ong·eming maina bilsi 5-rangona kingking disqualify ka·atjok inenode uan Imran Khan-ni somoio namen corruption-rang ong·engachim. Biara Toshakhana dakgiparangkon pale cha·ahachim. Da·ode ia Toshakhanara maian inode nibo name knabone. Deming Toshakhanara basically gifts dakgiparangko store ka·chakgipa biap ong·a. An·chingni India-ni Prime Minister, Foreign Minister dakgiparangko an·ching nikengaba, basakoba bachiba bachiba re·angenga aro uni ja·man uamangko dingtangmancha invite-ba ka·enga. Da·ode indake dake invite ka·ata somoirango an·ching gift on·arangkoba nikengaba mo bisongna. Da·ode ua gift-rangko on·on uamang ra·e re·baengjok, an·tangtangni nokchi re·angengjok indake ong·ja. Bisongna on·gipa gift-ko uamang an·tangtangni nokchina personally ra·angna man·ja. Ukora store ka·skaenga, donskaenga uan Toshakhana minggipa biapo. For example, 2015 bilsio an·chingni Prime Minister Narendra Modi-ra Russia-ona re·angachim, uno miting somoio Putin PM Narendra Modi-na gift on·achim ge·gnirangko, ge·sara Gandhi-ni note-ko on·achim aro ge·sara swords-ko on·achim, total ge·gni notes-rang, maiba gifts-rangko on·achim. Da·ode ua gifts-rangko Modi-ara uni nokchina direct ra·angjawa, uan iako store ka·gen, ba iakora donchakskagen, uan Toshakhana minggipa biapo. Aro anga iakoba clear ka·e aganatjolna, chong·motin bisongnan Narendra Modi-na on·a ong·ode binan on·ade on·enga, indiba personally dingtangmancha bina on·jaenga. Iade bini character-nasa, bini post-nasa on·enga. An·chingde nikenga bina on·ako, indiba bini post-nasa on·enga. Uni a·selo bia nokchina ra·angna gita dake man·jawa. Biara Prime Minister-ni post-ko man·e dongenga, deming Prime Minister-nasa on·enga. Bina dingtangmanchade on·ja. Da·ode ian dake dakgipa store ka·chakgipa biaprangoni bosturangko, gift-rangko Imran Khan-ra bini somoio bang·e man·achim ua gifts-rangko aro ua gifts gimikrangkon pale cha·achim. Imran Khan bini somoio lak 20 dakgiparangni bostuko man·baode uan lak 15 dakgiparangna sorkaroniko tol·e agane ra·najok, uni ja·mande uko dingtang market-o biara dam rake palengachim. For example, Rolex gorirangkon an·ching nikangachim, lak 20-ni gorirangchim, uni ja·mano uko lak 15-rang dakeming bia agane ra·gnok, uni ja·mande secretly ua black dakeming uko market-o brand tarie dingtangmancha bia lak 22, 23 dakerang palachim. Imran Khan uan baksana uni jikgipa gimikmango 85 millions-rangko indake corruption ka·aha ineming Pakistan-ni journalist-rangni ong·eming report on·aha. Aro uni ja·man an·ching nikangaha, uno miting somoio opposition party-ni dolrangara Election Commission of Pakistan-ona re·angaha aro uni kosako complain ka·jok, Imran Khan-ni kosako je Imran Khan indake indake corruption-rang ka·anga ineming case ka·na nanggen inerang. Da·ode uni a·selo Imran Khan-ni kosako name dake investigation-rangko ka·atjok, researches ka·atjok, aro uni ja·man bench-rango asongjok, ge·bonga bench-rango asongeming ja·mano judge ka·jok, aro finally voting-rangko ong·ate ja·mano ma·sijok, beben Imran Khan-ra corruption ka·bebeachim ineming. Aro uni ja·mano Imran Khan an·tangba accept ka·eming admit ka·achim je, oe anga man·ade man·bebeachim indake indake dakgipa gift-rangko aro anga pale cha·aha ine ua an·tangba accept ka·achim aro indake admit ka·achim. Baitarangna pala ukode chong·motin bia agana gri, indiba ua accept ka·e ra·an gnangchim aro admit ka·achim je, oe, anga man·achim indiba pale cha·a inerang. Manede Imran Khan-ra uni somoio law of rule-rangko name dake follow ka·jachim. Da·o uni a·selo Pakistanni Election Commission-ni ong·eming da·o Imran Khan-ko declare ka·ataha, bilsi 5-rangona kingking nang·ko disqualify ka·atenga ineming. Da·ode biara Prime Minister, minister-san ong·na man·aigija da·ode election mangmango bak ra·na mangmangba man·jawaha. Aro da·o bini Pakistanni ning·o dal·e protest-rangko ong·atna miksongani, ong·atengani miksonganiara ong·enga uan re·baenggipa bilsi 2023-ni ning·on Pakistanora election-rangko ong·atengachim, indiba chong·motan bia bakko ra·na man·jawaha. Da·o uni a·selosa public-rangko biara so·doskaenga je, na·song mai dake dongengade, chakatbo na·song angna support ka·giparang, jedakode anga mikkang bilsio election-o bak ra·na man·na gita dake. Public-rangni through, public-rangni demand-ko mesoke, public-rangni through bia chance-ko ra·na am·enga. But impossible ong·gen ineming nikatenga. Mamung possibility-an dongja. Aro Imran Khan ge·sa cholko ra·de ra·genchim, ge·sa chol dongachim bio. High Court-ona re·angani chance gnangchim. Indiba High Court-onaba biara mai dake re·anggen? Bini against-on evidence-rang, evidence collection namen bang·a. Da·o uni a·selo biara High Court-onaba re·angjawaha case dakgrikna gita dakeba. Uan baksana case uchi uchi maiba dakerang ong·angna nangode bia an·tangsa, batesa bia jail-o napna nanggen, jail-ni miko cha·na nanggen. Da·o uni a·selo namen da·o re·baenggipa bilsirango, bilsi 5-rangna kingkingde Imran Khan mamungkon dakna man·jawaha, ba Imran Khan-o mamung cholan dongjawaha, Pakistan-o election dakgrikna, election chakatna inenggiparangni bidingode. Mamung possibility-an dongjaha. Aro anga na·songna iakoba add ka·e aganachongna, UK-o da·o da·batai, UK-ni Prime Minister resign ka·jok. Sal 43-rangni gisepon. Chong·motan an·ching article-rangode, news-rangode knaenga, sal 45 ineming. Uade indiba uamangko ku·mitcheteta mai mai dakata watani salrangko ra·esa, sal 45 ong·gen. Indiba uni post-o dongmanchade gimikmango sal 43-rangsan. Una skang Boris Johnson resign ka·achim aro uni ja·man da·o sal 43-ni gisepon Liz Truss-ba resign ka·jok. Liz Truss-ni bini post-oni resign ka·ani main reason-ko niatode, mingsara ong·enga UK-ni ning·o da·o economic namen down ong·engaha, uan baksana uming ka·rimgipa skarangba resign ka·e katokengahachim, uan baksana bia party-ni head ong·genchimoba da·o finally biaba resign ka·aha. Aro mikkangchi an·ching re·baenggipa sal somoirang, adita sal somoirangni gisepon UK-o gital Prime Minister songaniko nikanggen. Da·o sako songgen ukode name dake ma·sija, but Rishi Sunak-ko songgenkon ineming niksamsoenga. Mainanoba uamang sakgnikon UK-ni minister ong·gen ineming, Rishi Sunak-kosa ka·dongbatachim, but unfortunately biara ong·na man·jahachim. Indiba da·o Liz Truss-ni resign ka·a ja·man bikon ka·dongbatenga. Ripengrang, da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.